Pinista minili nali tumafan VORENG war sai puthak silabangso video lona than pachini ponikpo lapen kaikia son klardak mate details bangke nali tum labangso video arlosi thekpon long ikpo lapen non 10k kile ji phanda masapso verla subscriber kinangji lasinali tum 10k na pile dunon nili 10k le lopolte giveaway bi ponpo labangso giveaway nali tum chipe haiji afan pulotang te labangso YouTube channel nali tum subscribe iknangpo lapen labangso video mate video long tin stamina nalitum mesen comment tok ek nang po lapen video ka an ma share on nalitum share pon ek nang po lalabule nalitum giveaway ke hayi a chance bangke do iglo tangte pinil la VORENG war sai puthale pathiek pen chethan pononang lapen lang pononang tangte non chethan ponona SBI Apprentice Recruitment APHUTHAK requirement organization bank State Bank of India mate SBI hin pen lo lapen position ladak ke Apprentice afan lo lapen advertisement number na litum la screen along thek pon long ekpo lapen dak total vacancies ma 6160 andulo lapen salary na litum monthly 15000 anlong pon ekpo lapen job location bang all India lo lapen application last date bang dak 21 September 2023 si last date lo lapen ka apply pon nang bangke online si apply pon iknang po lapen putha dak son soni chithan pon thuna lapen SBI Apprentice vacancy category wise application fee bang la son hello applicant are required to submit the following application fee dak KPI ateng si application fee bang pi nang po general OBC lapen EWS candidate atum bang 300 dak pinang po lapen SC ST lapen PWD a candidate tum bang sky sita pinang ne lapen hola general OBC EWS atum bang 300 KP bang ke online si payment pi nang po lapen adet bang la son hello det ni lidak nang than pachini pon ikpo lapen apply kicheng bangke dak 1 September pen sicheng pona lapen apply last date la bangke 21 September 2023 lapen exam date bang dak pi pon ik elang command to pen ne exam date mate exam ke en poni la bang so date bangke pi ik elang lapen post details lapen eligibility lapen qualification mala son lo age limit la bangke 20 pen 28 years abang phi atum si la bang so VORENG war sai long bangke apply den long ekpo lapen post amen Apprentice lapen job vacancies ekaduka ve number 6160 do lapen qualification bang graduate ki untang abang phinang po lapen labang so nanitum la screen along thek ponlong ekpola advertisement alolos tame dak bang abeng posi dak paklang ponlo lapen details advertisement alo ni li telegram channel ong tame nang send ekpola penalitum hodak pen download pen le langpon ekta choglo lasila son dak thak sidak penan state wise sidak thak ponlo vacancies bangai Gujarat Andhra Pradesh lapen Karnataka Chhattisgarh Madhya Pradesh Odisha lapen UT Ladakh lapen Himachal Pradesh UT Chandigarh lapen Punjab UT Jammu and Kashmir Haryana son dak se Tamil Nadu Arunachal Pradesh Nagaland Meghalaya Tripura Assam Mizoram Manipur Telangana Rajasthan West Bengal lapen Andaman Nicobar Sikkim Uttar Pradesh, Maharashtra, Goa, lapen Uttarakhand, Bihar, Jharkhand, Kerala, lahai state long si manela bang so vacancies bang thak pon iglo lapen Assam long makan an madol bang nali tum advertisement alu long si thek pon long ikpol la sining ke hanga bang phu abang phitum nali tum pradin pen jogdon igon lapen SBI Apprentice Recruitment selection process bang aprang si dak nali tum thek pon long ikpos selection process bang ke dak writing exam tok nang po local language dak test and pon po lapen documents verification lapen medical examination and pon si labang so VORENG war sai bangke long pon ekpo lapen exam pattern for SBI Apprentice Recruitment 2023 marketing director negative marketing marking labangke 1.4 anno lapen time duration bangke 1 hour lapen exam mode lapen objective type test and pon po lapen subject general financial awareness general English lapen alternative aptitude lapen reasoning ability computer aptitude lesson se and pon po lapen max sita medak totals nalitum thek pon long ek po lapen a minute sita medak pi pon ek tel ke apply ning labang ke nalitum
aprang si apply play aprang nali tum notification bang kelang advertisement alu mate notice alu bang kelang bang kenang sot la penali tum apply jogdon ikpo polte nali tum la sbi.co.in la homri dam ikon la pen hodak application details nali tum hodak fill up nang po kenang sot documents upload nang po la pen fee payment nang po la pen kijut si bang kenali tum submit no la bang so alu bang nali tum print out ik denon kali pulte screenshot and ik det stame chok ik la pen important links nalitum labangso website long wang stan nalitum long pon ik pola dak pen la pen ili nalitum han pathiek pen la advertisement alu bana piklang pon ja pan ili hin pen bor i pon ik po nalitum han ili non na piklang pon ik po la pen nalitum la screen long thek pon long ik po SBI la labangso Apprentice VORENG website dak advertisement alo mate notice alo lo kado ka veda nalitum la screen along thek ponong po da copy penan ki tok ong pik la penalitum lang poniko la lang thai pen nalitum la bangso VORENG website banalitum jogdun ista me jogdun ikta me la pen application fee bang pinang ne SC to bangke la si prabjin penalitum jogdun ingon long le bang aphida lam lo sidame ke jogdun bangke anam nang ne la sinalitum online jogdun pe prabigo la pen la bangso ka fly links tamini li nalitum afan telegram channel long nili provide pen po mate dak pi ko nalitum madak lang ikon la pen thek pon long ikpo nasipinia video long bang nili short information na kiwan pi bang la anchol la nalitum ninghang pole la bangso youtube channel stame subscribe ikon la pen video da kan master on share ikon la pen 10k bang kele fanon asap se vela subscriber kinang jilas nalitum la bangso youtube channel aling nox taminalitum share ikon la pen 10k bang balik nang 10k li iglo plotinili nalitum fan giveaway staminili nang pipon ikpo la pen nalitum stame longpon ikpo tang te pinia video long mala ansi nili kang ton iglo la si domi thak me ka duka we karbitis 2.0 youtube channel long kelang ra do on pastame nili hen pen kardom to change your